Taitere le tua le ne yaso. I ara vala ufio fa vau. Taro fo le ne tula le tua le la ngai na ra ufionga. Ia vele nei upu se upu pe se fatu pa usi ere ene le lei. A walo manto fa longo. Fa ftai ono lo kale sia o tangata. Fai ona manto feliulu wa yo manto olanga. Manto te fa longo. Mata o tsava vali i lo finga ngalo. Fa manuia ia te mato i le upu la forfolaina le neasu. Ina ia mato tsava vali e tu sa maro finga ngalo. Monoro sua fa Yesu o mato vole vala o tua ne. Amen. Ya. Tarofa. Tarofa. Le vari nga umarka lo ngari ale ali. Ya, ele wava male. Alo te tula ia tuai, to luma. Fata alo fatuai le sofa man malo Yesu Kristo. Le nei tai au, le nei yaso. I le mamalo le kale sia le tua. Iona tupu mai ia masamo poto. Ia fata alo fatu le sunga le apostolo mat fantua, amese fai fe au, molanto fantua, ia mese tamama tina ia male la lova le tato. Kalesia por le kalesia le tua ya o to ona nei ya ole ala ngaina se upu mai la fionga pa ia le tua e ta ia foi ta joli nei yaso ya me se foi le nei va yaso por nei foi vai ta ya ole ala ta to ia lava i ta to mata upu i fa ta ma ainga i le tino ya me se le nganga ia me fai ona o lua me ia lua le ngata ile tamao ainga le tino fa pe fo ile nganga le fo i pe le tamao ainga le tino e fa pe na e ia se ainga ve vai ya ile tu mau ile e mau popo le ai tamao ainga le tino o se ainga fia ainga saoloto ainga tu fatasi fai mea fatasi mana ia nei mata upu wa awa wina mo tatou le ngata le tino fa pe fo ia marosia i tatou le fa le nganga ina ia maua i tatou le tamao ainga mai le tua e fai ai o tatou ainga tamao ainga i tatou ile tu le tino tupe ma le tele o mea ale ai Yesu fa le tonu le na ainga ai tamao ainga le tino o le ainga ai le lei foi le tamao ainga i fa le nganga o se ainga mautu o se ainga na tau te maua le taui o le ola i fa va amen nei mata apu fa ftai le apostolo le no talu na ulu mai tono le nei fale o se esele mana yo nei mita upu tele o taimi o te fa longo e o tia lo nganga ya o mafu faule o langa sa tato wola mai ai wala ti fa fitai le tua mo fai ona firi wa iso tato to va e tato fai finga ngalo le tua manu tato lesi e ngoto atu le va o mawa amen e fa fitai le nei mita upu matango fie mo fai ona tato fa le ai o tato ainga ia mai se lo tato sava de vali tato le fango fie o se ainga o se fau singa o se ainga le fango fie ia te avo ia sa o life o fai lo fa nau o fa pe ha ia ai o se me fango fie sa tato fa longo yo tato matua ia fai ia se i fai ia lo fa nau amen ina o fai o tato fa nau e sa o le o tato to foi ele se me fango fie ai fa fitai le tua a mailo na fiong pa ia e ta ia ilo tato ainga ile alofa mo na anga de amen o se ya peo sila fia o ma ua le ua o mai ya fa mai ya o te mana tu ai le uso ya animing e do poka faure di nga ja mo sore le fa kali mai manga ya fo il patu tu ia ia mat pasisi yo ma wala e uma patu ia pasisi mal lo tu ale pe se te me sa lo tu e fa so
Ia ai, ole asu e la tatou tusi, i le tusi le lom ta upo kolose, i le kolose o lom ta upo tolu. Ia a olon fai upu mua. Se yo o lava i le 2.5. Tatou fai tau tusi. A uma an fai kau ko kusi nga i o ka kola unga fo nga. Ele ia se koi fa mala ko nga ke mala. Vanga nga ia pe nga ke re fa siro fa samo fai kau fa palang. Ia a ole kolose lo mata upu e tolu. Ia ai ala amata tatou fai tau fai upu mua. Se yo o lava i le 2.5. O le nei tusi ia nga talo ai le tua mai se upu. Mo tatou ia ai nga mana ia fo nei tusi le ngata ina o ina yo tatou ainga. Ia o ta le ainga le kalesia ia o tatou ainga fo i fatino. Fa mai ale le leise ainga. Ale mautu se ainga ele le leise kalesia. Amen. Ia mata mai le ainga se kalesia le lei, se kalesia mautu. Wa pe o le to tele ale i tatou ai ia mai nei. Pi tam vai fare lele kalesia. Po se si foi a kalesia. Ia ai atu ainga ia fale tonua. Amen. Ia ai tauna le lei a mata mai le se ainga se kalesia manuia. Amen. Ia la tatou fai tau fe la fo ia a mo fai tau ia fai tau o tou. O le nei a fai o toi fa atuina o tou fa tasi makeriso. Ia o tou sa idi i mea o idunga. O iai keriso o lou tie i le tū tau matau o le atua. A wā ua oti o tou, ua lilo fo'i o tou, wola whaatasi o tou, wola whaatasi makeriso i le atua. O le nei, ia o tou fasiotia o tou i tūtino o i le lalolangi. O le whaitaanga, o le ami o leanga, o le wha mataitu, o le tuina nau o leanga, ma le mata pea, o le ifo i tupua lava lea. O tou fo'i o tou sa vari ai, fo'i ana mua, a o tou nonofo ai. Aua le pepero ai, ina ua to e seina e o tou le tangata tuai a toa maana a mio. Ele o iai se eleni po se utaia, o se peritomeina po o se le peritomeina. O se tangata o nu ese po o se kutia, o se polonga po o se saoloto. A ua ia keriso mea uma, ia iai foi o ia i mea umalava. Ia whaaparpale ai, ma ia wha mangalo ai o tou. Pe a whai ua angaleanga ina se tasi, whapei ona wha mangalo mai ke riso ia te o tou, ia whapea fōi o tou. Ia pule fōi le while mū mai le tua ia te o tou loto. O le mea lea, ua wala awinai o tou, e whai matino e tasi, ma i o tou sanga whaafitai. Marosi mai, le la uma, marosi mai. O mea uma fōi tau te whaia, ia tau taratala, po o le a mio,
ia whaia uma lava ia mea i le suafa o le ali o Iesu. Na ia whaafitai i le atua i le tamā ona oia. O tau tane. Ia o tau alolofa atu, ia o tau awā. Awa fo'i na i whaono ia te ila tau. O tau tamā, awa na i wha ita ia o tau whanau. Ina na i wha parapala ila tau. Me umalawa tau te whaia, ia whaia ma le loto. Peise i ua whaia i le alii, ai le o le tangata. O le ami o le tonu, e maua e ia le tau i o lana ami o le tonu. O le whaami o le whaailonga ina fo'i, e le whaailonga ina fo'i, se tas. Ia, mai se pati. Maia. O malama tātou letus, whai tau so o fo'i, whaalonga so o ai. Al mele e kam whea koe, ia sa vali ai. Amen. O le last week lenga, whaalonga ai tātou le upun whaalaunga ina e vai. E le whitwhiringa Joshua malona ainga, whitwhiringa lei, whitwhiri Mānaia, a tonu whapenga fo i tātou, e leisi so tātou i lalo i fole, nei whale, e leo whirifiri, e au nei le li, amen? O e lai whirifiri i lona ainga i le tua. Amen? Tātou umarawa, e tama i, lai pe kampi. Ai whawhetai, o lea tātou te au nei le tua, whai mai, na whirifiri au sua, ma e au nei le tua. O lea son nei, Fa mai le apostolo Paulo i Kolose. Sa ili mea ale atua. Fili last week, nei sa ili. E umalonga e filifilia penga e failo fai unga le a savali filifili Yesu po filifili le atua. O le mea so ai o le sa ili. Sa ili sue sa ili po fela fionga le atua. O le almele manga o le atua tonu ro ainga. Tonu tātou uma le kalisia. Tātou sa ili, fai tau tu spaia, o sa ili fai tau, kakalo, fai tau, talo. Ai sa ili la fa pe wa tele a uma fai la filinga, o to ainga la sa vali le tua, o le a fai fo mea fa le tua, a sa vali tatalo, ona tilo mai la io le tua. Wa e si swinga. Wa e sa ili mo wa e sa ili ya me la mana o ia le tua. Wa le fa mai Paulo le fai mua, fa mai e sa ili i mea i lunga. E fa pe ngai tātou te sa ili i mea le tua. Amen. Po le hal mea la whiwhinga alo, i le tua, o le si tangata e umana whiwhiri. Ia mātou, le mātou le galesia le tua. O whiwhiringa le lei. A le hal mea le mana o le tua. Ia tātou sa vavali, ma sa ili. O le si ngale umanga whiwhiri kuku ngofo e ala ia. Le isi ngaruenga, le fai kawar kuspa ia, a vea sole. O e alu e se loko. Ala o mamako, o fai mako whiwhiringa mako, le au ngai le tua. Ala ngofo. Le isi mingoi e fai kausa kuspa ia, le isi kakalo. E fa penga ya la ia na eno fudofo. Le aingi fa munyanga, le aingi me le lei. Na o mea tas, o le mea tas i lai o lai. E le isi move lunga pe fai level, fai ngangi. Ela le se anga i lunga isi level. Aisea, laua umanga e whiwhiringa tutua ya la ia. Tēn whare au tu i, sau i, o ruaku i whafo. Ai whai mai polo, i e sa ili mea lunga. A whapela o e te sa ili, o e whailau whiwhiringa o e sa ili le tua. Pe ona tātou au, ele a ngelu ngai kua oe. Kamalanga ke whangai runga, sau, ruaku, sau. A kele ala au, wa o onga ma, whai kau ma kakalo. O kele whai le alua. Onga kira melele ko sole, ala e mewa e sau so oe. Lau kamalai la loso le kua esi, ale maka ukia. Onga whamele Yesu, alu la i tutono le ainga la. Ona sau lola i o Yesu, nofo tutono le ainga. Mea la lepe pese e tātou le pese whaingai.
Ai Yesu i se ainga. O se ainga fifi. Ma e pea tatou pepesa ma le pesa ngatas. Le fai upetas. Ai Yesu i se. O se ainga. Ainga fifi. Ainga fifi. Ai Yesu i se ainga. O se ainga. Ainga fifi. Amen. Mangai teli. Afa bela o va ai mai Yesu wa Yesu. Saurola ia mai role Yesu. Saurola ia senta do tono to ai. Ona manuia le ngatala ina manuia to ai. Ai tele familianga ole ai maua. Amen. Ole ai e fai foi ona e tau atu le tia Apollo. Na le oso ma pinge Yesu e ai kuku oi. E oso mai pinge ai kuku oi. Ona fa mai lola ia o Yesu. Wa ai tato ai. E iei mea le wale lei a tātou, le wau sau e nofo te tau no tātou, le lau vai a tātou. Ai ia mea iau te manao e a vese. E ia mea iau te vai. O mea o manao le afsosoani Yesu ia te tātou, tātou ainga. E ave ese ta itasi. O a mea nei. E sau lori e fai upo e lima. O le nei, ia o tau, fasio tia o tau tino o ile lalolangi. O fai taanga kama sa o kama ia kama le anga apau kama le kama ia le o kia ile kama fai ar ngaka kama ia mai le Yesu kama langa bes maka ko langa ile le ka ko fale ko ngoi ka ko fai kaanga o le ami o le anga o lo ai ile e fa fitai le tua mo tātou. Ina tātou whaalongo, tātou talia le upu. Le upu ma le fionga le tua. Ai langa o le tātou te ola i le leila lo langi. Ire whape pa ia umaka ngaka. Ire whape pa... Ire ase kare siaka ki o sogu. Sule, ngā wangi rua mire. Ire whai kamasa o lango. Ire whape ngare o langa. Ai onga ua iai Yesu da ainga. Avi eselo mea ia. Avi esela mea ia. Mea ia o whaitaanga. Ole, mea umanga ina ile lisi. Whai upunga i lima. Ole mata pea pea. Mea ia, le whiko i erika ko walu. Ai la Yesu ia tātou. Pea ore selo re ave sengar kambanga. Ngare pā, lue whiki, lue se. Whaasanga mai I pingi resi. Whai ngō whia mea uma. E rei koe Yesu wharawe lawe o ngi mea. Langa wha lawa senda Yesu tu tonu ia te tātou. Amen. Amen. O le tau tala I la whionga pa ia le tua maa naia. Neia o onga. Tātou te mawhau whau. E rei tū mau ai pia sisi. I whamai sa tātou wola I lo langa tuai. Tau ana wha wina tātou. Le neia upu po la whionga le tua. Wa mai tātou te awa o ina I tātou. Whailo tātou whitwhiringa. Pot whitwhiringa Yosua. Malona ainga. Naua I o luma. Naua ia ore tō whaa mar whautanga. Liu. A whai lava he te whia mana o I lea tua. Ne tua le iai. A whai o I Yesu. Po o le lalangi, po o te apol. It's up to you. Pa aloa. O leo wa mai le whitwhiringa ia te tātou. Whamailo I Yeshua. O hau malo wa inga. Le tua. On fire. Amen. Praise God. Ile whai upu e sfurfitu. Ia. O mea umana lea au mai e le lisi lea. Mo I tātou. Whai ona whamai Yesu ia te tātou. Ave ese ia mea. O mea sa hola I tātou I la tino. Iwa sa hola I tātou le o langa tuai. Ina ua tātou whirwhili. Ave tātou ainga e ifo I le tua ma tapua I le tua. Ave ese. O le loto leanga, o le lotoa, o le loto leanga. Lesi lea mea ese le. E kau mau ve kia. E kau mau ve kia. Lesi kia. O le mea le. O le mea le kia. Ke longa le yerga ka loko leanga. E ke longa le longa. Ke longa le ya. Langa o maastaf. O mai le. Unga lea I loa I kangaka.
Amen. Amen. Ya, nga. Ma ai o mea ia, mai o fasinga kale. E le afa, le ungali. Le lope fa no longo le ungali le la onga ni. No le ungali iu. Fa ka le la fali. Fa ka fo le ungali. Nga yo fali. Fo ya wala o fale ye vai ngi mere ye. O fale fo ngange ko kiki ko mai fa gua. Ko kiki ku ris fale lungo ris fale. No le lungali fa ka fale ngo foi. Ele poku ilunga. Ai sanga konga la le poku le ungali. Male waya ka la sia inga le au kafa. Kaya uma waso. E va ai ala farko inga ka nga me sifinge. Male kala le. So. Kio fo de la fingi le kau or kanga mea. Le kau or kanga mea o le pala. Me le pala kanga mea. Kaya ale faso. Kwa le ya le ngi kamalo. Ina va ai for kanga mea la inga le pala. E le kaya o. Nga usu foi. Wa moe la sko inga. Ai usu foi lo makua. Fulu ma fa mana marfale. Fulu ka pengar fale. Ala fo lo mala ka male ki kira kur kanga mea fa sole. Paula le sekaya wa mamari kanga mea la. Ai fa mari se masiong fa ku. Tama e lo kanga mea la inga nga fa ka fa mala mai pala. Pa pengai ka ko. E se kai me ka ko ke va ai fa pe ka ko ai ka kala le fa le ko. O langa le fa mai al tus. E sili ona pui le lo loto. I sei sia mea. Anga le kamale le o so mai mea le. Ma mea le. O le loto tangata, ia pui lo loto. O ia e sao mai mea Ia e alu se o lo loko. Kamala. Amen. Ia mai se pati nga e. Lo lava. On sai mai leo ko kikia uma. Alwak sa mai ala fa mai le. Mai la posko. Fa arga ko la unga. Ja, amen. Ole. O fa ipu muri fal na lela, ma fa yat. Mai la ia. Umala na ave share me ngi. Me le anga umaya. Me ye fa le kong ia nga ke do. Wa me le anga nga fa le lave ya. Kamanga ves, me le Yesu. O ke ka ko. Me la ia le la mai ko kong. Fa so muri ya ko jime. Ai mai ko jime. Wala me ya la mai ya fa ipu e sfur mal valu. O sfur mal lua. Ite yo sfur mal fitu. Ya ma e pe ko fa ka mai. Fa mole. Le sfur mal lua se yo sfur mal fitu. Ia. Ya, fanga nga. Ya. Kamalanga lela fason muli mai kong. Mama Yesu, fason muli mai kamanga kong. Kamalanga ave se kamalanga nga. O kamalaya. Ai mawanga meangi, me o fetala ye paulo. Number 1. Amen. Meanga ngau manga. Ako la ku fare ko fai kau ku. Manga ole mai. Loto mawalalo. Alofa. Ese de manga yo. Kamanga e mor kamanga. Ke lo pe ki fai o ke lo kwa lo le lo alofa. Amen. La lifu ne lefa. Vai alofa la lifu. Vai alofa la lifu. Ia ka kala ngo ya alofa. Ia ka kala ngo ya alofa le fa ya. Amen. Amen. Le alofa. Me ale le nga. Ola fia. Ola sosoani les. Ta tau le ainga ta tau mai ne ta tau le ainga tas. Uso ma tua fa fine i ta tau. E ise e lengi po sisi tanga te ise. E tasi ta tau na fai le tua ta mala inunga. Avela so me alo fai le tua pa wanga me alo fa la staba.
o lo wolanga. O lo wola ave mo Yesu. Amen. Ya ave se lengi masunga ta yo apostolo. On me alova na ngor sunga le ta ya. Amen. Ya o fai pos ful mar fa. O le alofa e lau tua lea i nei mea uma e vai. O le fusi lea e ato aile le lei ai. Kama sao ngā. Le ngaka le alofa e koe le lei. E vai, e tapo mai. Ia pule fo i le file mu o le atua i to toni o tau loto. O le mea lea ua wala aui nai o tau e fai matino e tas. Uia o tau sanga whaafitai. You know? O le a tupu pēr le whaafitai ia tātou yaso uma. O le ua, ta Yesu. Mawar tupe, whaafitai Yesu. O le mua e whaafitai Yesu muni. Mea, so se mea whaafitai. Ele ngata ngā whaafitai iso uso. Ngai tātou ainga, whaafitai lawa. Kusa pēre ise me whaafitai ia. Ia ngasa lola ia, mai mea ia, e vai lai. Sole, fakole anga laka ngaka sole ese. Aku sapere mese me, whaafitai au so. Amen. Ia, ole. Malo lava. Ala. Wai fia sauteng. Wai fia sauteng kenge lunga e. Vai aku voiso nga ia. Amen. Ti fa mo uma kwa ya uru saulo lai. Awore ko ia va. Ia pule foi le file mu. Oh, sorry. O le fai upa sufitu o mea uma foi tau te faia ia tau ia ile tau tala po le amio ia faia uma lava ia mea ile suafa ia suafa Yesu Kristo. Amen. Ia faia mea uma ile suafa ina so se mea te faia. Ei loa le lei, e ke loa ngan leia, so le lei mea. Se mea ke faia, ile lei. O ele il fa yunga. O ngai a faia ko se me le lei ke kido fa la we ke pe lei mo le sia uso, pe lei mo le ainga. A faia ko fe ko awa, ele se me mai le di. Ke lo ngan le ala me mai le tua. Kam fa ngan kong ya kwa, yo. Ke lo ngan le ala me ngan kong ya le ai. Joli, fa vale le. Ia ngai lo le. Tau. Awa faia mea nga. Iwe ngange e ke kilo o le mea le lei. O mea uma mai le atua, o mea ia ona tātou faia. Amen. O le sifuru valu. Ia lepo tātou o te sifuru valu. O le whaatulanga inga. O le whaatulanga inga o a inga. E ngata o a inga le. A le a inga la tino. Pe o le etere. Whamaila ia. E le whai upo sifuru varu. Mahi nga whai tau ma le whai upo sifuru varu. Wha mole. Whai ma... Ia. Whai ma tiro i rautou lo polale tulana pula tua ia. Ole maulia. E ora iai. Wha pe whinga. Sori, ai wela aloke mai vo i maa kou sori. E ai. E sari tā ua ole ia mau. Ole, o so mai, yo tau whawhine, yo tau usistai, yo tau tane. E se mea rianga. Nanga, ke rea whawhine reo sikai. O leo sikai whawhine. E ngā o mea lea popoa. A kai sika mai kama mea lai. E reo si. Reo ki popo de reo, oe reo whakarau. Ia, al mea leo whameru spai. Usikai. Pere anga pe mele e ingwa ka malonga ia fa le kong. Usikai pe. Usikai. Era ngale fe mere pole to. Tina fa mari atu awole fasia ga iga pe i fofo. Ia, usikai. Era nga fo e le manga io se ainga. Ma io se ainga ai la ku ai ngofo mai ka ma fa na. Malor se fua.
Ya, sumaya ma. Umolonga. Ala alo. Ayo sumatina. Le ai mase me fa venga mo. Ala ngofo kamba. Na so do nga ku ngai. O ye ile tu. Ma ngai ya inga. Me ala ko ke o ke finga wa ya. Ta to ta ma fai to nga luenga. Fai to nga luenga le mai ile tu. Ale fai to nga luenga. Ole a fai kinga. Le sila ka me ka wo so ko kele ya kinga fai ngoro. E ka wo so ko o pa on me pisa. Na fai nga ngofo ai fai kinga me fai kama. Au kinga fa longo kinga. Tu sta, tanga le upor tu spaya la fa mai al fa palang. O samit. Ai fa Samoa la. E lo sky. O le fo inatu. Paulo. Ma fa vera ko mai de ngaru la ko mala onga. O le ofo inatu. Mea ke vai fa poiponga e saur ka malo mori melonga finga. Mori mai ka ika. Mori mai oi. Nga sau asia ofo nga. Ka ula le ofo nga. Nga sau aku I. O mai kia. Pule la. Al mele ka ko samo o melonga ofo. Sorry. Vai fa le fila finga. Ya lo fa ye. Na. Ko ye. Nga la ye pule ia. Yang tama. Kare fio fa fingi na China le sorry China le ai o le upo le tuspa ia ele o sa up o le upo le fa mai la fio ngare tu ina ni che o ka nga ya fa inga I mako ale fa mai o fo na sa de ku mai ya fa ka ya mor kinga fo mo ya o fa ipulonga suluiva o tautane yo toa lofa yo toa va o fo ni fa ono ya va ai le kamala le oki ni mako e fa yo fa o kelo le mole pa ye man le kango se fa se fa amen ta tama ya ngau ko fa no kele ko fa iro akule ngau ko wiloa ngau ko alo lofa yo kai ko rua o fia kama. Mene kala o fia kama. Ado lofa yo tata dua. Au mai re tu mo tata. O si ke ai unga ali inga fai re tu. Ese re paling. O si ke nga ki so. Pe ari o lo se ma sanga ali. Fai nga le tua. Fai nga le tua o tata. Ese ma ngai. Fitut lele. O umi. E pupu. Asia, o mea mai le tua. Amen. Amen. No mea ngā mea le lei mai le tua. O tātou ta mā ia ngā. Nau toi whai loa atu. Whai le lei. Alofa. Pe ina o tātou o ulo a inga. O tātou e tū mā losi. Vai atu i se mea wha le tonu punga iei. Te mea wha le lei. Osu. Whai o e te puipuia lo a inga. O e o se... ai o ame fai o ame fai le ia dai o e tu malos ngalue langa fe mai a ia mau alo ainga le ngata nga mau tu le tino mau atupe afika ngisi marfa ngau ku ia lima selau afe selau kala ai no le kangi merko le kam ki fia ai e nga le ngalue kama e va venga mo se me fanga pera ngalue amen afe mai le fa nau ku ia kupe ko ia kope ia nga lue mo lo ainga nga lue mo fa na nga lue mo le karesia nga lue me uma ole ola venga nge alu asilo me tu venga ruenga nga de usu foa o le udu e kanga e tu malos amen praise God ya ole a fai o to i fo I male tatou la unga le neafi nei aso le a sautina o le fai upu muli ya tatou fai tau mai ai fai muli ya ina fai o toi lo le tatou la unga le fiafi a mole I ya amen ya ele fai longa ina tatou le tua tasi tatou o le fo ia mi o le ton o lo nga tauinga
Me ole fua e te lulu e te sedi. Awange e fika ke ko korfa e fua me ole udu. Wanga ngaila wa ka so ka ile udu fa. Ko ai ma fau ole me te luluina e te sedi. Ya ta tonu ole ta to fe auna mo ta to le ne yaso ya ole a su maile fatua ya mo sana fo ila unga mo ta to. Manuia le nei vai asa. Amen. Myself, Patina, via le tuele ne taya. Hallelujah. Tusale wa uma tule afa istalonga e lua afa Lua uma le afa mo mua le ngapai lo ponga ata. Lo ponga tangi la Ole sini foi la le afa mo muli le ne man malo. Hallelujah. Ai ai sui se ainga pe on tato fa longo yai. O se ainga fia. Ai o te sau i le afalona lua le nei, e tau atu ia te oe. Ai ai sui se ainga, o se ainga manu malo. Hallelujah. Ai ai sui se ainga, o se ainga soifua malo loina. Ai ai sui se ainga, o se ainga malosi. A tatou tanga i le upulea manu malo. I mataitusi e fale muli mo ala o malo. Le upuna malo, o lo iai tonu i le upulea malolo ina. O lo iai tonu i le upulea malosi. O lo mana ole atua ina ia tatou manu malo e le ngata i le tuainga tasi o tatou ola. E le nata i na o tonu o tatou whaiwhangaruenga whateta inga. E mana o e manu malo i tatou soifua malolo ina. E mana o ia tatou maua i tatou se ainga malosi. Be on tatou ia tatou serious le nei masina. A whaise ta alonga whaiteta inga pe o tatou sila fiel sa alonga leo o mana mawai atu nei New South Wales ma Queenslandi. E iei tatou, o tatou, e le ai masesi e tapuai. E le mana o ia awani i malola na au. O le sinio mea uma ia mana o ina ia malola au. E mata nei la ta alona. E iei si e a foi nei, e popole vale e atu vale e le mawhaina mata tasi wha pēa. E sa vale atu i, sa vale atu i o, umala, lata ina umata alonga o lae atu vale ma popole vale. Ina ua mauti noa o lewa malo lato au. Poi loa atu wakilia o manu malo le au. Po ala tala whai mai o i makuase kia. Le ai mase popole. E le ai mase atu vale taimina o matua toa. E patia no la utala noa il nei tai au. I le manu malo wha soifua malo loina. I le tu tau whale mafau. I whalangona o le tangata. A waile na o le soifua malolo ina o le tino. Peon tatou whalonga i le nei tai au. I le tatou English service. Ai o le soifua malolo ina o le mafau e mai se le anganga. O te talitonu, a pa leni uma mea uma ia soifua malolo ina. O a vele ainga malosi. Ma manu malo ai o ngā totonu pe totonu ngā le mu wai Yesu. E iei whaalangona po emotions. O loo whaangale ti apolo le tele o taimi. E lepe tia ai le unite whaale ainga po le family unit. E iei le whaalangona na amata mai ai le amatanga. I le taimi le na whausia i le atua. Na whaia i le atua le tangata. Na latu le atua wa ai e eva ma a tamu le la au whaasaina. Na fesili atu le atua o whea o lua. Le ale tali muan whai mai, sa o fefe. That's the first emotion. Emotion mua pot whalongona mua le na amata mai ai le amatanga. E tolu la i tu a inga whalangona o te fia talanoa ai le netai au. O te tali tonu e maua umai tātou. O tātou tangata Samoa. E tele ina ia e le
tu sai whaalafi tatou langona. Ai te lo taimi e sau se whaalangona. Ai e le tautala pe tala noa I ai tatou. O le whalangona mua, o le anxiety. Whasa mua le upule anxiety. O le popole vale, po le atu vale. O se langona o le popole, po le mautonu. E winga I se mea e iei se taunu unga e le mautinoa. Hallelujah. Amene. Iei la, o le anxiety la po le pole vale. E au so ma le mea le o le popole. Po le worry. O le popole, o se langona pe o se whaatupu langona popole. Pe whaalawe la vea le mawhawhau. E winga I whaafita uli moni. Po whaafita uli e ono tutupu. Ai tau songa la, ma le whalangona lea o le fefe. O le fefe, o se langona le fia. E mafua mai I le tau whaamatau. O se whaalawe matau tia, ti ngā, po se mea o le a whaina ai. Amen. Tato e kalesia le nei tae au. O tau tonu, iaso umatato te o mai ai iaso sa. O lau whesilia te oile nei tae au. O iai se mea e te popole po e popole vale ai. I lau wa ai I le mea leo le popole vale. A whaia te nofo umi, kusolo mawhawhau a. A whaia te nofo umi le nā popolenga. O le a mata ona e popole ha tili ai. A whaia te tuuina tule nā manatue au noa ma le siaki ina. Ua a mata I fua ona avea ma se avenga ma mafa, ma te le ilo mawhawhau. O le a iu lava ina liua I le fefe. E whaila o tala I le lua fesfulu lima, sa I lo ngaluenga, I was at the peak of my job I le lua fesfulu lima. Sa whamanuia le atua e tele o mea na mauaina, tele o opportunities po o awanoa o maua. Ai ai le mea na tupu na whale tonu waina, na tupu se mea pa mea lena wai se tase tinao tata e kalesia. Sa iai se aso na se e ai le disco lo tua, o le mawhaina o Savali. O whaafita uli tele ia au, o le mawhai a ti ngā o le mawhai o na nofo, le mawhai o na taoto, le mawhai o na tu umi, le mawhai o na Savali. Ai, ina ua tupule mea le nā, sa a mata ona o mawhau, a mata na popole vale. Wa a mata ona, my whole life revolved around that incident. Sa a mata ona, I felt so useless. Wa a mata ona o whapea wale aise o au ngā, wale aise, wale aise au ngā o te nofo ai le mawhaina o whaatino ina o ngā luenga sa masani ona whai. Toi titia weekend uma, e mateo I le emergency, wa a matona sa mawhawhaunga ngā a tata mai lota whatu peo wawela I titi. O a uwo mawhawhau le a osolo mai whatu. O sau ia mawhawhau ngā popole, kusa o se mea tate mawhawhau iai, a tumu tangata, wa oso mai le popole. Mea whapena, a walu e awele ta avale, o te fefe o le ala vele ta vale, ona o laua sau le popole vale. Ai, e whape whea la I lo ia, na o latu la ia lo tamai le siaso whai atu dad, o laua sau le fō mai whamai o a ue maua I le severe anxiety, loa diagnosed mai au severe anxiety, whamai e follow o whala au for the rest of my life. E follow whala au I le olanga atua. Whamai la I o lo tamai a te au. La mea la e whai e ngā mea. So e whamai man whatanunga al fō mai, alu e wa ailu fō mai o le mawhawhau. Wa le la e le ngata I le severe anxiety.
Le wā latu ma le simea la so atu ma le depression. Whamai la iolo ta ma lea me la whai le nā mea. Wa e tuu I le atua. Wa e tuu I le atua le nā mea e whawhita uli a te oe. E whapewhia la o na tātou tau whaasanga I mawhauwhaunga popole. Lo ainga le nei tai au e iai le tali whaingo fie lava. Ia ave mea uma I le alii I le tatalo ma le whawhetai. E iai fo I la le tau I pia tātou whaia le nā mea. O le fili e mua le atua, o le a leo leo I nai, o tātou loto ma o tātou mawhauwhau. Whamai le Filipi e whā, whai upe ono I le fitu, awana I popole o tau se mea e tasi. A ia whai lo ato o tau mana o I mea umalawa I le atua, I le tatalo, ma le whaatonga, a toa ma le whaafetai. O le manu ia fo'i mai le atua, o loo sili lava I mea uma, e manatu I ai, e leo leo I nai o tau loto a toa, ma o tau mawhauwhau ia ke riso Yesu. I lua festival fitu, sa ova aia ia si o tuangane la I titi. Sa ia se taimi na whaafita aule ia o ia. Ia tātou ia e mātua, o tātou mātua e tonu I nei. Tate e ele taimi e tate popole ia I tātou whānau. Sa ova aia lo tina e te leo taimi e tangi ai. E tangi I lo tuangane la I titi lea. E alu. E sau ia li poti mai leo su e mai e sel whaafita uli. Aina ova aia fo I o mātua e sel wha maoni le te talo. Tingale tingale popole, po wheme o iai, e le ngata le la te talo te vai, e tuli vai, iau ma po I le te talo e tu inatu I le tuala la tama. E iai le mea na tupu I lo tuangane. I le po le asfaraile le na lua festival fitu. Sa wala au mai e o mātua matu atu e whaile whono talo. E whapitua lava mo lo tongane la I titi le nei. Matua atu la ia whaile whono talo wa lima nei aso talun le saul fale. Ai o oi le tai au le aso sa, ai vili mai le fo mai, whamai. O lo tama le ta oto el fale mai tai Brisbane. Mata watu nei, whamatala e lo tuangane, whamai, le pō le asto nai, sa alua I whale kalapu le kai. Whamai e sa vali mai whafo, ai whaapō ia pe o sofa ia, e ni tangata e to tolu, lai whai umapulo ka vai lato mata. Whamai whaalongo atu, pāle, ele nate le lopo le ale mele nga tai le tuolo na ulu. Ai whaalongo atu, wa amata ana mamao ale leo. O pongi sa atoa. Whamai whaalongo atu, tasi le tu, tamatau, le tuanga vale, matua. Whamai, Mom, I felt like I was in a tunnel. Whamai, pongi sa, mai malama le pongi sa. E whamai wo mo mao mai ia. Whamai, e tau e ai foi lunga lona ulu I le sitaimi. E tau e. Ai whalongo I fo pese maa lu. Whamai pese maa lu. Wa sau I lunga ia te ia pese. Whamatala whamai pese palangi keke o wha afua inga ia ai maa lu. Whamai, wakilia le leo o loo musu mai a te ia, whamai, son, I'm not done with you yet. O mawhawhaula ia I ta talo nei ho mātua. Peon tatou whaalongo ai I tatou hawa onga. O ta talo le avatua iai tatou a ngelu. O loo sapasapaya, o loo puipuina I tatou. O lo puipuina lau whanau, o lo puipuina lau ainga, I so se mea e te la asia, po le ale leanga o lau whanau, po le ale mea o lo iai le lalolangi, o lo iai a ngelu ia o lo
pui ina I lātou a wā hou ta talo le tu ina atu I le atua. E ai se pese o se pese fia te le aisi o ta mā. Sa tu sia e se ta mā loa e ngo ia Joseph Scriven. E whapea, what a friend we have in Jesus. Whai mai le whai upu mua le pese. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. A whasa moa, e ma eo le tatou wō Yesu. E ma eo le file mu e ma sani o na tatou le mawaina. E te le ti ngai le mana o mia ina ua tatou tau aveina. Ona o lo tatou le avatua o mea uma I le atua I le tatalo. Amen. Whamalosi mai o le tele alau pepa lau. Lau tusi le whai tau atu. Hallelujah. O e tau aveina e se avenga e le tatau ana e tau aveina. O e tau aveina e se niti ngā e le mana o mia ona e tau aveina. E iei la tatou wo Yesu Keriso. Na ia totongi ina le tau sili. Ina ia e le tau amoina ai se avenga. Hallelujah. Ina ua whetalai Yesu I lunga sa taro ua tau nuu. Fe mai tu spea palangi, it is finished. Ua uma. Tu sau se si tu te ai ai o lo whetalai Yesu ua uma. Tu umai I lau avenga. O le a o tau avehina mai I will take it from here. Ua tau nuu pea wha Peritania ina, it is completed. Or I've arrived. Masani tatou pea tau nuu swhainga malanga e whapea. Ua tau nuu malmanuia. A whapea lau a whetalai mai Yesu. Ua tau nuu, ua uma. O le ala le mea o e whea luai ai pea. Ma tau avele nā popolenga. Nā mawhauwhaunga le lei. Le nā fefe. Le nā popole vale. Ma le nā atu vale. Po le a lava le avenga e tau aveina. Tuu I lalo o le sa tauro e ala I lau tatalo. O le taimi lava e te tuu I nā tua I lalo. E te le toi fōi tua mapiki I lunga. Toa te leo tātou e fia Terminator kele. Whairikala lea a umanku I lalo, koe whai aku, I'll be back. Ai alu tu I lalo nei, e o tai au te alu koe piki mai lunga. Langa wa tatou masani ai. It's a familiar place. Wa mānei ole mawhanawhana o mawhauwhaunga le mesa iai. E ti ngā la le ti ngā. So even though it hurts, ti ngā le ti ngā ma le lei. But because we're so familiar with it. O masani ai tatou I mawhauwhaunga ia. Masani I whawhiawhia. Entertaining these thoughts. E le mawhai fo I la ona tatou se e luma. I se isi la sanga. Alu ilunga I se isi level. Pena whai mai ai Fata. Pea whaapea o lo whai ma e toi fo I tua e piki ilunga lau avenga. Hallelujah. Pea whai o le te entertaining a ma e whaafia pea ma whauwhaunga nā. Hallelujah. Whai mai salamo iwa whawhai puesfulu iwa. O le tele o mana tu natu I lo loto. Ua fia ai lo o nganga. Ono whaamawhanawhananga mai a oe. When anxiety was great within me, your consolation brought me great joy. O nei whaamawhanawhananga e fōlinga mai I lona file mu. Le file mu e maua ia Yesu Keriso. O le file mu le sili atu na I lo tātou malamalama. E le mawhai ona e whaatawina le nefile mu, e le mawhai ona e whaatawina atu. E wa fōa I fua mai e le atua. E se le matanga o fio le atua a tatu mawhawhau I whaalangona. E a fia I lota mawhawhau e a fia I lota loto. A le o mai uma I a tusi. I tutono tuspa ia. E mawhai ona tato overcome pe te manu malo ai I mawhawhaunga. O le mawhawhau ma le loto. Tua mai mua pe tero e lima whai upe ono le fitu. O le mea lea
Ia whaamau lalo ai oto I lalo le au malosi o le atua. Ina ia whaamau alunga ina oto e ia I ona poe te tau ai. Ia tui nātu ia te ia mea umato te popole ai. A wā o loo manatu mai o ia te oto. Pea na whaatule amatanga, a whai o so e whona mawhauwhaunga le mau tonu. Whapopole vale, ma e nofo umea ia I le nā popolenga, o le a matona e popole a tili ai. A whai e te tui nā tule nā manatu e au noa ma le siaki ina. Po o mea ia ta o unchecked thoughts, a ta nofo nei sau se mawhauwhaunga. E tate o tātou ia whatuatua ma tali tonu I le atua, e tate fesili pe tate siaki pe o se mawhauwhaunga e sau mai le atua, po se mawhauwhaunga e sau mai le ti apolo. A whapea lau sau se mawhauwhaunga e ta nofo ia, a mata I fuana te le, a mata I fuana a vea mase a venga mamafa, pe a whapea le siaki ina. O le ai ulava ina liua I le fefe. Liua isi whalangona pe o le depression, o le mai le mena. O le popole foi, le whaimai tuspa ia e te mai ai, e whapupu e lota o langa. O le popole vale, ma le popole, ma le fefe. Whamai le lua timo te au momofa e pue fitu, a wawa le fo ina mai le atua ia te tatou, le anganga e mata uai, a o le anganga e wha ma losi ai, ma lofa ai, ma mawhau tonu wai. Whamai le upu e leni o le fefe, o le timidity, pe o le timid, le sawa e le upu lea o le matamuli, o le matau ma le pala ai. A wale fo ina mai lai le atua ia te tātou le anganga e mata uai, e mata muli ai, e pala ai, e fefe ai. A le anganga e wha malosi ai, e alofa ai, ma mawhauwhau tonu wai. Amen. A le upu e leni mo le upu lea o le power, o le dynamis, le sau le upu lea dynamite, po le dynamic. O lona winga o le malosi, o le mana ma le tomai. Watu ina mai lai le atua ia te oe le malosi, o le mana, o le ngawhatia po le tomai. E whaato I laloina so se tu ainga fefe, po se mea o loo e fefe ma e papole ai. E le aise no fuanga o le fefe I le o langa o le sangata whaatuatua, ma le tali tonu I le atua. Amen. Se skipi atu isi lau pepaia. Lo ainga ele nei tai au. Na o sau e ta watu atu o ele so. Ia e whaia, wa vele fefe, wa mea wale ma whaia na tatou whaatau no uai, I le wala awino le tue ia te tatou. A tatou mawhawhau le series lena whai I lena tala noa ina apostolo creating wealth. Lena iai ia le tala lea I le tāleni. Au nei to tolu. Ma le tala fo I le mina. A tatou tanga ai I le au na le tasia. Lena tasia lan tāleni lena fo ai atu iai. A to e fo I mai le matai o whatu. Le alo me o whai. O whea le tāle ni le na o matia oi. Le me mo mua na whai mai le au na sa o fefe. O na o whaalawhia I lea, o na o teua I lea o walu tanu. Sa o fefe. Whalangona na le na iai le amatanga. Le wo o mai iai le whanginga fau. O le iai al sa o fefe. A te tau atu ia te oi na sau Yesu. E talepe ese whalangona na o lo o whaat umatia pe ti nei ai lo la asanga, lo latu I luma, le o lo ti nei ai ia le vala awina o le tua ia te oi. Ona o le fefe. Wa avea ma excuse, wa avea ma mea wa tato fia ia e whaonga le mea le o le fefe, e awane e whaatau no uina ai lo vala awlia. Amen. Na o sau e ta watu yasu oi le aso nei.
ia e whaia le mea ua wala au lia ai oe le atua. Ia wha uma le mea ua wala au ina ai oe e le atua e whai. Ia e tusia le tusi ua wala au ina ai oe le atua e tusi. Ia e wha o ngā mana lue i tā leni ma mea lofa ua avatu e le atua i ati oe. Ia e ustai lona si ufofonga ma ia e filifili e awa e ti ustai i le fefe. Awa nei a vea le fefe e tinei ai lo taunu unga. Awa nei i pule le fefe i ati oe. Awa le whaatele ina le mamafa o le fefe tu watu le tua e taitai i ati oe. Awa le loto vai vai. Awa le loto vai vai o lo whaatasi le tua ma oe. Awa le saisai tia i le polonga o aso o mawai o lo whaatasi le tua ma oe. Awa le atua tuvale o tau loto a ia whaatua tua i le atua. Ia whaamalosia o i le atua. Tu watu i le atua sio a inga. Awa le tilo tilo i lau tau matau po lo wanga vale a ia tau lai lau va ai ia Yesu. Awa te va ai matangi po o ngalu. Ia tau lai lau va ai ia Yesu. Awa nei fefe lau loto. Ia toa lau loto. Tama, tina, ia toa tatou loto. Whanau, ia toa tatou loto. E ai le mea na tupul maunga li e whatua man nofo a lua fe ma le tolu. A lua fe ma le lima, sorry. Se whawhitau li te lea, na o umau mao, we went and sought counselling. I le whaiwhi au lea na mai ai. E lua upua whaiwhi au na whaimai a maa ua. E lea ia sa si mea na whaimai le whaiwhi au. E ne ma Liz, ia toa lua loto. Ia lua loto te tele. Hallelujah. Le whaimai ia teo nome, e tolu tasi whaiupe ono. Ia o tau whamalolosi, ma o tau loto te tele. Awa tau te whewhewe, awa foine matatau i o tau luma. Awa iova lo atua, lua te o whaatasi maia, na te lea tu una oe, na te lea la fua i ate oe. Hallelujah. Le nei tae au, tato ainga, ia tato whamalolosi. Ia toa lau loto e te alo ai, e te au auna. Ia toa lau loto e te alo e whaangala tā leni no mai le tu e ate oe. I tua le umkuka, le kapaka, i so se mea i koneti. Ia toa lau loto e te tuuai le sio vai, lumbo le sio vai. Da ia move forward lau la sanga. Hallelujah. Fa mai tatou manatu le nei tae au, a iai se a Yesu se a inga, o se a inga manu malo. Ia toa tatou loto, e whai ala fina ngalo le atua. Suafa Yesu. Amen.